Halo semua, perkenalkan saya Dorcas Amon. Pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan edukasi tentang etika batuk. Setiap dari kita pasti pernah mengalami yang namanya batuk. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan lain sebagainya. Adapun kebiasaan batuk yang salah seperti contoh berikut ini. Tidak menutup mulut di saat batuk. Meludah atau membuang dahak sembarangan. Membuang tisu bekas pakai di sembarang tempat. Tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut. Tidak menggunakan masker di saat batuk. Batuk juga punya etika loh, agar tidak berbahaya untuk orang lain. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Jadi, etika batuk memiliki tujuan, yaitu mencegah penyebaran penyakit yang luas melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang sekitar. Yuk, mari kita simak bagaimana cara batuk yang baik dan benar. Di saat batuk, segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Segera buang tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah yang tertutup. Jangan lupa cuci tangan dengan sabun di air mengalir atau hand sanitizer berbahan dasar alkohol. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, boleh gunakan lengan baju bagian dalam untuk menutup mulut. Gunakan masker agar tidak menularkan ke orang lain. Demi mencegah penularan penyakit, yuk mari kita terapkan cara etika batuk yang benar.